deux, trois, quatre. Zoubi, zoubi, zou. Zoubi, zoubi, zou. Zoubi, zoubi, zou, zoubi, zou, zoubi, zou. Mon Dieu, qu'ils sont doux. Zoubi, zoubi, zou, zoubi, zou, zoubi, zou. Des petits bisous. Zoubi, zoubi, zou. Stop. ເຊິ່ງປີນີ້ເປັນປີສຸດທ້າຍຂອງພວກເຮົາໃນການຮຽນມະຫາໄລ. ເຮົາ ແລະ ໝູ່ພວກເຮົາກໍເລີຍລວມກັນວ່າ ພວກເຮົາຢາກໄປທ່ຽວ short trip ນຳກັນ ເພື່ອການອຳລາ ກ່ອນທີ່ຈະແຍກຍ້າຍກັນໄປເຮັດວຽກໃຜມັນ. ພວກເຮົາກໍໄດ້ວາງແຜນກັນຫຼາຍບ່ອນ ແລ້ວມາຈົບທີ່ Blue Mountain. ໂດຍເລີ່ມຈາກການເຊົ່າ Airbnb. ເຮົາຈະພາມາທົວ Airbnb ນຳກັນນະທຸກຄົນ. ແລະ ອັນນີ້ແມ່ນເຮືອນ. Hello. Hi, who are you? Can you introduce into my vlog? Welcome to my house. So ອັນນີ້ຫັ້ນນະແມ່ນເຮືອນເຮົາທີ່ເຮົາເຊົ່າ Airbnb ໃຫຍ່. Wow. Bye. This is million questions with Rachel. What's your favorite breakfast? Breakfast, egg Benedict, like any Aussie. What's your favorite colors? Oh, colors? I probably like all the colors. No, no, you have to walk around and then act like you was like, oh, this is your home, you know? Oh, no, it's my home. Oh, yeah. Oh, who are you? Who are you? Who is he? The butler. The butler. Can you introduce her? Yeah, I'm just gonna clean her stuff. Okay. ອັນນີ້ແມ່ນບ້ານເຮົາເຊົ່າ ໂຄດໃຫຍ່ເລີຍ ແລ້ວກໍມັນຂຽນ Enjoy your stay. Thank you. Hello. We can't be friends. And this is what happened. ແລ້ວເຮົາຊິພາໄປເບິ່ງຫ້ອງແລກກັນ. ກ່ອນຈະໄປຫ້ອງແລກ ເຊິ່ງມີຫ້ອງນີ້ທີ່ໂຄດຕາຢ້ານເລີຍ ເຊິ່ງມັນລັອກ ແລ້ວເບິ່ງຮອຍໃນຫ້ອງ ແລ້ວມັນມີອັນນີ້ ອີ ບໍ່ຮູ້ມັນເປັນຫຍັງ ແຕ່ມັນຕາຢ້ານ. ອັນນີ້ມັນໝູ່ເຮົາ ອັນນີ້ແມ່ນຫ້ອງນ້ຳເຮົາ ເອີ ຈິງຫ້ອງນ້ຳເນາະ ແຕ່ວ່າຫ້ອງນ້ຳເຮົາມັນແບບ ໂວ້ ແລ້ວກໍມີໂທລະທັດຢູ່ນີ້ ແບບ what the fuck ແລ້ວກໍມີບ່ອນອາບນ້ຳຢູ່ນີ້ເລີຍ ນີ້ກໍມີຊິງບ່ອນຖ່າຍນ້ຳ ນີ້ກໍແມ່ນເຮົາ ກໍມີນີ້. Hi. Well, who are you? Can you introduce yourself? So, I am also known as Ichan the celebrity. Wow, the celebrity. I'm in Blue Mountains for vacation, so I would really like it if you can respect my privacy. Wow. No, 'cause you got the biggest room, so you know privacy. I will come here often with Ricky. ມາ ເຊິ່ງຄົນນີ້ລາວໄດ້ຫ້ອງໃຫຍ່ກວ່າໝູ່. Welcome to my room, guys. ວ້າວ Walk-in closet where I usually take my, you know, videos. ວ້າວ. This is my bathroom. This is where I ວ້າວ ວ້າວ. ເຊິ່ງເຮືອນນີ້ມີຊັ້ນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຊັ້ນໃຕ້ດິນ. ເຊິ່ງຫ້ອງນີ້ເປັນ ຊຸບ ກໍຈະເປັນຫ້ອງ living room ອີກຫ້ອງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຈະມີ ປົກກະຕິມີຄາເປັດ ແຕ່ວ່າໝາເຮົາຍ່ຽວ ເອົາຂີ້ໃສ່ເມື່ອກີ້ ກໍເລີຍໄດ້ເອົາອອກ. ແລ້ວກໍນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນ ແລະ ອັນນີ້ແມ່ນຫ້ອງນອນຫ້ອງແລກ. ໂອ້ ຫ້ອງນອນຫ້ອງແລກຈະເປັນຫ້ອງນີ້. ແລ້ວກໍມີຫ້ອງນອນ ແລ້ວຈະມີມິນິຄິດເຊັ່ນອີກບ່ອນນີ້ ອີກບ່ອນໜຶ່ງເນາະ. ແລະ ນີ້ເປັນຫ້ອງນ້ຳຊັ້ນສອງ ສ່ວນຊັ້ນສອງຊິເປັນແບບນີ້. ອູ້ ຈະເປີດ ປິງ ປິງ. What? ເຊິ່ງຫ້ອງຊັ້ນນີ້ຫັ້ນນະ ມັນຈະມີເດ້ ມີບ່ອນນີ້ໃກ້ກັບບ່ອນຊັກເຄື່ອງຫັ້ນ ແລ້ວກະມັນແມ່ນອ່າງນ້ຳຈາກຸຊີເນາະ ແລ້ວກະມີບ່ອນປີ້ງບາບີຄິວຫັ້ນອີກ ເລີດນະ. ແລ້ວອັນນີ້ກໍແມ່ນ couch ແລ້ວກໍມີ firework ຢູ່ຫັ້ນ ເຊິ່ງເຮົາຊິເປີດໄຟ ແລ້ວກໍເບິ່ງໜັງຕອນກາງຄືນນຳກັນເນາະ. ແລ້ວເຮົາກໍຈຳ ອັນນີ້ກໍແມ່ນ kitchen ແມ່ນ ປຶ້ງໆ ປຶ້ງໆ ເອີ see so nice. Is it shut? It will shut by itself, but we have to knock after it, like, close down. Then we knock. Oh, they have, like, a storage room for keeping the sauce and stuff. ເຊິ່ງນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນວິວບ້ານເຮົາເນາະ. ມື້ນີ້ແບບເຮົາມາຝົນມັນ ພາຍຸມັນເຂົ້າ ແຕ່ວ່າອາກາດດີເວີ ເບິ່ງເດີທຸກຄົນ. ອັນນີ້ແມ່ນບາ ອັນນີ້ແມ່ນບ່ອນເຮັດບາບີຄິວ. ອັນນີ້ແມ່ນວິວແບບປ່າ ຟີລແບບ you know ເຈ້ຂອງ ເຊິ່ງເຮົາຊິຢູ່ນີ້ 3 ມື້ 2 ຄືນ ອາດຈະມາເບິ່ງກັນວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ ເພາະເຮົາບໍ່ມີ ຄ່ອຍມີແຜນປານໃດວ່າເຮົາຊິໄປໃສ ເພາະວ່າຝົນມັນຕົກຫັ້ນນະ ແບບແຜນມັນຄ່ອນຂ້າງຈະພັງ ມີຫຼາຍບ່ອນມັນປິດ ເຮົາມາຜິດມື້ ແຕ່ວ່າມັນອາດຈະໄດ້ເປັນເວລາທີ່ເຮົາໄດ້ໃຊ້ໄປກັບການແບບໃຊ້ facility ຢູ່ບ້ານນີ້ກໍໄດ້ຊີ້ນະ. Second. Oh. So that was the secret doors, guys. Secret door. Let me open. Are they gonna come out at night? That's my questions. Yeah, they're going to come to you. They will come to you first 'cause your room is, like, in the front of them. ແພເທີນກັນ Hi. You're twinning. Oh, yeah. You guys are twinning. What is wrong with you? 100 questions with Asians. I told you, I am a very busy celebrity. Wow. Whoa. Oh gosh. What's your favorite colors? I need privacy. Please. My guard. My bodyguard. No, no. 100 questions. 100 questions, please. Can we do the vlog? Security is here. Hey, can I have 100 questions with... Oh, yeah. They're fighting. This is my friend. Say come. Hi ທຸກຄົນ ເຊິ່ງມື້ນີ້ແມ່ນມື້ທີສອງຂອງເຮົາໃນການມາ Blue Mountain ເນາະ. ເຮົາຕື່ນຄ່ອນຂ້າງຈະສວຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ເກືອບ 11 ໂມງ ແລ້ວເຮົາກໍອາບນ້ຳອອກມາ ແລ້ວເຮົາກໍອອກມາກິນເຂົ້າເລີຍ ແລ້ວເຮົາມາກິນ brunch. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິໄປກັບບ້ານໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວເຮົາກໍໄປ Blue Mountain. ເຊິ່ງມື້ຄືນນີ້ເຮົາຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະນອນເດິກ ເພາະວ່າມັນເປັນຄືນແລກ you know ແລ້ວກໍຫຼິ້ນນຳໝູ່ ມັນຕ້ອງເປັນ ສ່ວນຫຼາຍມັນກໍຕ້ອງເປັນຈັ່ງຊັ້ນ. ເຮົາກໍຫຼິ້ນເກມໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍລົມກັນເບິ່ງໜັງ ແລ້ວກໍເຂົ້າໄປນອນ. ນັ້ນແຫຼະ ສາເຫດທີ່ເຮັດໃຫ້ເຮົາຕື່ນສວຍ. ອັນນີ້ແມ່ນຈຸດທາງກາງ ແບບທີ່ເຊື່ອມຕໍ່ໄປແຕ່ລະບ່ອນ. ເຊິ່ງເມືອງທີ່ເຮົາພາມາໃນມື້ນີ້ຊື່ວ່າ Blue Mountain ເປັນເມືອງທ່ອງທ່ຽວອີກບ່ອນໜຶ່ງທີ່ນັກທ່ອງທ່ຽວມັກຈະມາຫຼັງຈາກທີ່ມາເມືອງຊິດນີ. ເຊິ່ງ Blue Mountain ເປັນເມືອງນ້ອຍໆອີກເມືອງໜຶ່ງທີ່ອ້ອມດ້ວຍຫູບເຂົາ ແລະ ປ່າໄມ້ໃບຫຍ້າ. ເຊິ່ງກິດຈະກຳຫຼັກໆທີ່ຄົນອອສມັກທີ່ຈະມາ Blue Mountain ນັ້ນກໍຄື hiking ຫຼືວ່າປີນເຂົາກັນເນາະ. ເຊິ່ງການເດີນທາງທີ່ຈະມາບູປະເທດນັ້ນກໍມີສອງທາງຫຼັກໆ ຄື ໜຶ່ງ ຄືການຂີ່ເທຣນຈາກເຊັນທຣໍ ໂດຍໃຊ້ເວລາປະມານ 4 ຊົ່ວໂມງ ຫຼື ສອງ ການຂີ່ທີ່ເຮົາຈະເຊົ່າ ຫຼືວ່າຂີ່ລົດສ່ວນໂຕນັ້ນມາທີ່ນີ້ ໂດຍການທີ່ຈະໃຊ້ພຽງແຄ່ 2 ຊົ່ວໂມງ. ເຊິ່ງສະຖານທີ່ທີ່ທ່ອງທ່ຽວໃນບູເມົາເທນກໍມີຫຼາຍແຫ່ງ ແລະ ໜຶ່ງໃນຫັ້ນກໍຄື Three Sister ທີ່ເຮົາພາທຸກຄົນພາມາໃນມື້ນີ້. ເຊິ່ງ Three Sister ເປັນຫີບເຂົາທີ່ຖືກກັດເຊາະຈາກນ້ຳ ແລ້ວກາຍມາເປັນຫີບເຂົາສາມອັນຕິດກັນ. ເຊິ່ງ Three Sister ນັ້ນເປັນທີ່ຍອດນິຍົມສຳລັບນັກປີນເຂົາທີ່ມັກຈະມັກມາ. ເຊິ່ງປັດຈຸບັນລັດຖະບານໄດ້ພັດທະນາສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວນີ້ໃຫ້ຄົນເຂົ້າມາຊົມ ເພື່ອຮັກສາສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວນີ້ໄວ້. Hi guys. ເຊິ່ງເຮົາມາຮອດແລ້ວເນາະ ສະຖານທີ່ທີສອງຂອງມື້ນີ້ຄືຊື່ຫຍັງ? Scenic World. Scenic World. Scenic World. ເຊິ່ງເຮົາຈະຂີ່ໄປຄ້າຍໆຄືກະເຊົ້າ ເລື່ອນຂຶ້ນໄປເທິງ ມັນແມ່ນອັນນັ້ນ. ແລ້ວເຮົາກໍຈະຂຶ້ນໄປເບິ່ງ Three Sister ທາງເທິງນະຈະ. ເຊິ່ງບ່ອນນີ້ແມ່ນບ່ອນທີ່ເຮົາຊື້ທິກເກັດເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍມາເອົາທິກເກັດຢູ່ນີ້ເພື່ອຈະຂຶ້ນກະເຊົ້າກັນນະຈະ. ອັນນີ້ແມ່ນຮ້ານຊູເວເນຍ ແລະ ມີຂອງຂາຍຫຼາຍໆນະຈະ. ເຢ້ ວ້າວ. With the iPad. Un, deux, trois, quatre. Oh, this is wow. Zoubi, zoubi, zou. Zoubi, zoubi, zou. Zoubi, zoubi, zou, zoubi, zou, zoubi, zou. Mon Dieu, qu'ils sont doux. How do you feel? Very blue. ເຮົາກຳລັງໄປໃສ? ເຮົາກຳລັງໄປໃສ? Where are we going? Blue Mountain. Are we not in Blue Mountain yet? Okay. Going higher. We're in Green Mountain. Oh, wait, where can we drive as well? Okay. ເຮົາຊ້ອມແລ່ນ ຊ້ອມແລ່ນ ຊ້ອມ ນະ ແລ່ນແມ ແລ່ນຄືລາວແມ ແລ່ນ ແລ່ນ ທຸກຄົນ ແລ່ນ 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 ນະ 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 ແລ່ນ ນະ ແລ່ນ ສູ້ໆ. How is it, guys? 5 minute walk. You feel? How do you feel? Good. Feels good to be connected with the nature. Wow. Do you feel a bit scared of snake? Feel like this is like I'm connecting with nature. Wow. Very relieved and Wow. And I Nature. Nature. I just hope my shoes and, you know, pants won't be dirty. Ah, okay. But I love nature. Okay. ຕື ຕື ຕື. ເຊິ່ງເຮົາກຳລັງຍ່າງໄປ ຮະ ຍ່າງໄປບ່ອນຊົມວິວມັ້ງ. ເຮົາຕ້ອງຍ່າງອີກຈັກນາທີ? ຮະ How long we? 15 minute walk. This is nature. Oh, this is Blue Mountain. Okay, I can see now it's blue. How do you feel? Very blue. How do you feel walk for just 5 minutes? I think it was very nice to feel immersed in nature. I think it's more like productive. We like been working in the office a lot. Wow. It was very stress relieving. I know, I know. Because we go and have this like office syndrome. Yeah. We don't want to do that, right? Like, Take, take, take. Asian! Yes, I know. Asian, thank you. How do you feel? I feel very devastated. No, stop. Zoubi, zoubi, zou. Zoubi, zoubi, zou. Zoubi, zoubi, zou, zoubi, zou, zoubi, zou, le bruit des bisous. Dans les buissons, sous le ciel du mois d'août, les amoureux glissent à pas de loup. Comme les oiseaux, ils ont rendez-vous. On entend partout, ouh, ouh, zoubi, zoubi. ອັນນີ້ແມ່ນ ຈຸດຂັ້ນກາງ ແບບທີ່ເຊື່ອມຕໍ່ໄປແຕ່ລະບ່ອນ ໂຄດງາມ. ເຊິ່ງເຮົາຊິໄດ້ຂີ່ອັນນີ້ກັນນະທຸກຄົນ ຈະລົງໄປ ນັ້ນແຫຼະ ເຮົາກຳລັງຊິໄດ້ລົງໄປແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ເຊິ່ງເຮົາກຳລັງຊິລົງໄປ. Jurassic Park. Where's dinosaur? Above you. ໂອ້ I'll finish. That's all. Is that one? ຮາຍທຸກຄົນ, ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄປຫຼິ້ນມາໝົດແລ້ວ ເຮົາກັບມາບ້ານ ເຮົາກໍຈະເຮັດບາບີຄິວກິນ ແລ້ວເຮົາຈະປີ້ງບາບີຄິວຢູ່ນອກ ຢູ່ຫັ້ນ. And everyone is waiting for the food. How you feel like, Tenu? Hungry. Why he's cutting the meat? Everyone was waiting so hungrily. She's calling someone, calling her brothers, and like here. Look at everyone's face. What's this? Shadow, shadow food. So this is the final food, final menu today. ຮາຍທຸກຄົນ, ອັນນີ້ແມ່ນມື້ທີສາມຂອງເຮົາ ເຊິ່ງມື້ນີ້ເຮົາຕື່ນຄ່ອນຂ້າງຈະຄືມື້ວານເລີຍ ກໍຄືຕື່ນປະມານເກືອບ 12 ໂມງ ແມ່ນແລ້ວ ຄືທຸກຢ່າງເກືອບ 12 ໂມງ ແລ້ວກໍກິນເຂົ້າເຊົ້າ ແລ້ວກໍອອກມາ. ດຽວນີ້ເຮົາອອກມາກໍເອີ້ນວ່າ Land Hall Garden ເຊິ່ງມັນເປັນ ໄດ້ຍິນສຽງບໍ່? ເຊິ່ງເຮົາຢູ່ປ່າ ເຊິ່ງເຮົາຊິເຂົ້າໄປໃນ garden ເຊິ່ງມັນເປັນໂຄດປ່າເລີຍ ແລ້ວເຂົ້າໄປ ອັນນີ້ແມ່ນສວນນະທຸກຄົນ. ເຮົາຮອດແລ້ວ ເຮົາກໍຊິເຂົ້າໄປເດີຈ້າ. Why you have to be dramatic? Hey, stop! I think you can do, like, you know, the MV for Taylor Swift. What's the song? December. So this is me swallowing my pride, standing in front of you, saying I'm sorry for that night. And I go back to December all the time. Or Safe and Sound. But this is April. Safe and Sound. This is April. Safe and Sound. Gone. Just close your eyes. The sun is going down. But this is April. You'll be Safe and But this is April. No one can hurt you now. No more. Safe and No, you have to do this. You have take camera. How do you do it? No. So me wearing jeans with, like, jean shirt, jacket, and boots. You. I am wearing a cardigan, a blouse, a long skirt, and shoes. Hello, I don't know what I'm wearing. A tube top, a skirt, a jean skirt, cardigan. Office skirt. And a yarn top. Yeah. Mais j'ai volé, rêve. souvent. Que reste-t-il de tout cela ? Dites-le-moi. Un petit village, un vieux clocher. Un paysage si bien caché. Et dans un nuage, le cher visage de mon passé. Les mots, les mots tendres qu'on murmure, les caresses les plus ເຊິ່ງເຮົາຊິມາຊື້ກາເຟ ແບບຢູ່ແຄມທາງ ຈະເປັນຮ້ານແບບກາເຟນ້ອຍໆ ກິນກັນນະຈ໊ະ. ເປັນຄຳເລີດ ຄຳທາງ ກາເຟ ຈະເປັນ ເຊິ່ງຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຊື້ກາເຟແລ້ວ ເຮົາກໍໜ້າຈະໄປກັບບ້ານເລີຍ ເພາະວ່າມັນບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍແຖວນີ້ນະ. ມັນຂີ່ອອກຫ່າງຈາກເມືອງຊິດນີມາແຕ່ 1 ຊົ່ວໂມງ ປະມານ 1 ຊົ່ວໂມງ ຫຼື 1 ຊົ່ວໂມງເຄິ່ງ ແລ້ວແຕ່ຄວາມໄວຂອງການຂີ່ ແລ້ວກໍຂີ່ມາຮອດນີ້ຊີ້ນະ. ນັ້ນແຫຼະ ໂດຍລວມໆແລ້ວກະໂອເຄ. So now we have come to the end of the videos. I'm not sure when we will have this chance to take a trip together again, so I make this special video for all of our friends. We had come to the end of our uni life. After this video, everyone, or most of us, will back to their home country and embark on new journeys. Never did we imagine that after graduating from high school, we would flew across the oceans to another part of the world to meet each other and become friends. We've been through so much together, both during and after pandemic. We have passing through a lot of experience together, both sad and happy. We built a strong relationship and we create another childhood story together. It might seem like this is the end of our story, but it isn't the end yet. We still have a bright future ahead with many new journeys waiting for us. I hope everyone will do their best in the next chapters of their lives, and when the time is right, we will come together again. Now it's so clear.